Sıcak yaz günlerinin ardından Alanya şiddetli yağışa teslim oldu. Bugün şehri etkisi altına alan yağmur, yüksek nem oranı ve sıcaklığın etkisini bir nebze de olsa düşürmesini sağladı. Alanya Meteoroloji Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Alanya'da öğle saatlerinde başlayan yağmur, Alanya'nın özellikle doğu yakasında şiddetini artırdı. Şehir merkezinde metrekareye 2,5 kilogram yağış düşerken, doğu tarafındaysa daha kuvvetli bir şekilde etkili olan yağışta metrekareye 43 kilogram yağış olduğu belirtildi. Alanya merkezde yarın herhangi bir yağış beklenmezken yaylalarda ve yüksek kesimlerde ise kuvvetli rüzgar uyarısı yapıldı. Yağ sıkım sezonu öncesi özellikle zeytin üreticilerinin beklediği yağmurun ardından Alanya Ziraat Odası Başkanı Tahir Göktepe'de bir uyarıda bulundu. Göktepe, değerli üreticilerimiz, kıymetli mahalle delegelerimiz, Alanya'da özellikle doğu mahallelerimizde Demirtaş, Yeşilöz, Hocalar, İmamlı gibi mahallelerimizde meydana gelen yağmur ve dolu sonrasında Allah korusun oluşabilecek bir fırtına, hortum gibi doğal afetler olması durumunda hasar tespiti yapılabilmesi için Ziraat Odamıza ve Tarım İlçe Müdürlüğü'ne bilgi vermeniz önemli rica olunur dedi.